harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Sebelum memulai ibadah, mohon untuk dapat memperhatikan himbauan beribadah. Pilihlah ruangan yang hening agar Anda fokus beribadah. Persiapkan diri 5 menit sebelum ibadah dimulai. Ajak anggota keluarga untuk beribadah bersama. Berpakaianlah rapi dan sopan. Persiapkan Alkitab, Bible, buku nyanyian, dan tata ibadah. Set mode hening selama beribadah. Fokuskan pikiran untuk beribadah. Ikuti semua rangkaian ibadah sampai selesai dengan hikmat. Selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Jangan lupa like and subscribe HKBP Rawamangun.
Shalom. Huriani tuata, andorang satu tapuka permigota, tama hita martang yang nakokom di bagasan roa tabe, martang yang nakokom maita. Amen. Hurian itu hata tapuka permigota tapu jitu hata mahri TTED sia buku ede nomor 500 sada sian ayat sada 1 tolu ayat tolu rap jongjong anon hita. Magari holong na tang para sa
Mar hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi purbadia na tumupalangit do tanoon. Amen. Songonon ni na Tuhan Jehovah, yang gohalak partigori, mangulo do binahen ni persihokot na marhaporsyaon. Alay anggo dihalak parjahat, dang adong hasunangan. Haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata jalama nami, say uru pimahami asa unang mandele hami, ujuro hapogo sontu hami, jala asa unang magopo huban hami si leononmu nadinggani, ujuro pasupasum tu hami, ramo ti hami, asa unang marporus di roha hami tu arta nadihasyanganon, lehon di hami haporsyaon, asa dohot hami parjabar di stianon niakan haporsya diho, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tangihon hamuma pati di debata tuhita di minggu paduahon dung trintatis sadarion ima sian patik paduahon dohot lapatanna. Patik paduahon. Dang jadi ganaonmu jaladang jadi sumanomu manang aha na di banua gijang dohot na di banua tungaon rodi na di bagasan aik na di torun di tano ianggo tunggabis sobaon manang sioloan. Dia do lapatan ni odo. Ikon dihabiari rohata di bata, jala ikon holong rohata di ibana. Asadang jadi iba marsobat tu sobaon manang tugana-ganaan. Mangidu hanguluan siani, jaladang jadi oloan begu manang ulpahon ni hadatuhon, jaladang jadi pos roha di ugasan hahomitan ido satna atong rap martang yang mahita rap manggido gogo sian Tuhan di bata laho mangulahon patik nai. Ale Tuhan di bata sai pargogoi mahami mangulahon na humbar patik mi. Amen.
tato poti ma dosa tatu debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami pargogo naso hatu dosan, para siroha midahami na dangolon, narogo duhami tu jolom manopo ti dosanami na gudangi, di bagasan hajaton duhami tubuh, jaladang adong haporsian di bagasan rohanami hian, saluhud dohami manibil sian akadalanmu, macai godang do pangalosion nami di patikmu, alai ingot mahami ale Tuhan, alani dinggan basam dot asin roham, say unang paingot-ingot akadosa ni haposon nami, dohot pangalosin nami, say ingot mahami hobar tu asin roham, dohot dinggan basam, alani goarmu ale Tuhan Yesus, marpamuati maroham di dosa nami nagudangi. Amin. Baga-baga ni debata taringot tuasan dosata. Alani pangalaw siyota do ubahin na tartulang Kristus. Jala binahin ni hajatot tado iba na mabugang. Ape tu iba na pica-pisang parhitian ni hasonangata. Jala binahin ni bugang na malum itahilala. Hasangapon mani debata na digijang. Amen. Tabegema hata ni debata
turpuk ni hari Minggu paduan dung Trinitatis adarion, ima sian panurirang Jakobus bidudua mamuka sian ayat 14 sahat tu ayat 17. Tajahama secara responsoria manang bargati sorik. Aha magunana ale akadongaku. Molo didok halak di ibana doha persyan, ale dang adong di ibana pangulaon. Tarbahen doha persyan ni paluahon ibana. Gabi adong namandok sian tonga-tonga muna. Lau mahamu mardame-dame, las mahamu, bosur mahamu, alai dang di leon hamu tu nasi dan narikot di daging, aha magunana. Apor saya oni pesomon ido, doso adong bangkulana, na mate doa. Ima sahatna. Martua doakan atu mangihon hata ni debata, jalana upeopsa. Amin. Tahatidakon maha porsyai, songon na hinatindakon ni dongata sa porsyaon di sadok portibion, rap mahitamandok. Au porsya di debata Jehovah, ido ama pargogo na suatu dosan, na tumpalangit do tano. Au porsya di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sadai, imanat nubuhon ni si Maria, na gabi-gabian sianton di purbadia, andorang sohabubuhan, ido tuata na tumau na bernit, di pauman ni silatus, namate terpajal do ibana di hau pinursilang, na tuat tu banutoru dung ditanom, na mula mangolu di hari patuluhon, na menaik surgo, lau hudul siamun di debata Jehovah, amanai pargogo na sohatu dosani, di sima ibana pay mamulak sogo tu tanoon, mangumihalak na manguludo na mate. Au porsya diton di perbadia, jaladong sada huria na badia. Huria hato panihalak Kristen akan na badia, do diasan dosa, do diatai na mandok, mula mangulus sogo daging dihalak nong mate, do diangulun na sudah. Amin.
Tikting di Huriata HKBP Rawamangun, Minggu 10 Juni 2020 tolu. Partangyangan Wik, Kamis 22 Juni 2020 tolu, pukul 10 siawib, Sada di Wik Cipinang, di Bagas keluarga Nyonya Poltak Sianturi Boru Hutasoid, Jalan Sodong Raya Sada nomor 30, RT Onom RW 10 Pitu Cipinang. 2. Wik Utan Kayu Kayu Manis di Bagas keluarga Sitong Hutapea Boru Manurung, Jalan Buni nomor 34, RT Pitu RW Sia Utan Kayu Utara Matraman. Tangiang Botari, Ganup Ari Senin pukul 10 Pitu Wib, Maringanan di Ruang Lukas, Seksi Sending Rap Dohot Evangelis HKBP Rawamangun, Patupahon Tangiang khusus tu akar ruas nama sihol naeng ditangyakon. Ruas na naeng ditangyakon asa mangisi formulir na pinarade di pitu masuk gareja, jala dipamasuk mamuse tu kotak naung disediahon. Ulang tahun Pesta Gotilon Dohot Tahun Profesionalisme 2020 tolu. Rabu 21 Juni 2020 tolu, Ima ulang tahun HKBP Rawamangun pa 50 sia tauton. Di Patupa Huriatado Partangyangan di Gareja masuk pukul 10 waluwib. Di Partangyangani Laos Pasahatondo Ulos tu ruas ni Huriata nama rumur 80 sahat di 85 tahun. Pinangi doma asa sude roh hitaman dohoti Partangyangani nah songoni maruas nanaing manjalo ulos asa Roma tu gareja. Ruas nang manjalo ulos di tahun nang salpu dang dapotan B di tahunon. Aka kegiatan dohot tujuan Pesta Gotilon dohot tahun profesionalisme 2020 tolu boima dijaha di Harotas Tikting manang di web HKBP Rawamangun. Kegiatan sidi reguler, pangajarion tu pelajar sidi reguler angkatan 2022-2020 tolu neng sipul nama. Aka kegiatan boima dijaha di Harotas Tikting manang di web HKBP Rawamangun. Pelajar sidi dohot natoras asa mamparateatehon aka jadwal kegiatani. Maka tindakon haporsiaon tu pelajar sidi di Patupa hari Minggu 2 Juli 2020 tolu pukul siawib. Parmingguon pukul 10 wib di Pamaju gabe tu pukul siawib. Ala naing sipul nama sidi reguler tahun 2022-2020 tolu, pendaftaran pelajar sidi reguler 2020 tolu 2024 di Pukama Muse dohot hatutuon, boima dijaha di Harotas Tikting manang di web HKBP Rawamangun. Formulir pendaftaran boima dibuat di kantor sekretariat Gereja HKBP Rawamangun. Pendaftaran ditutup tanggal 30 Juli 2020 tolu. Pembukaan pembelajaran pelajar sidi di Patupa hari Jumat 4 Agustus 2020 tolu pukul 10.06 wib di Gareja Rap Dohot Natoras. Pelantikan guru sekolah minggu. Minggu Sadarion 10 Juni 2020 tolu di Parmingguon pukul 10.06 tolu puluh wib. Patu Pautado di Huriatado pelantikan guru sekolah minggu. Guru sekolah minggu nana yang dilantik Ima Sada, Julius Eksaudi Panjaitan. 2. Jessica Esther Santi Simanulang. Tolu Lisda Esther Lasmaria Panjaitan. 4. Tabita Grace Nainggolan. 5. Sarah Sihombing. 6. Elfrida Tumanggor. 7. Casey Olive Simamora. Sekolah Alkitab liburan, hombar tu libur sekolah Minggu KBP Rawamangun, Patupaon Sekolah Alkitab liburan atau SAL, dohot aka kegiatan boima dijaha di Harotas Tikting manam di web HKBP Rawamangun. Aka yana kota sekolah minggu asa mandohoti kegiatani jala mendaftar marhitema ISM, informasi boima
menghubungi guru sekolah minggu Nabi. Pelantikan Panitia Pembangunan Geraha Nomensen Minggu 25 Juni 2020 tolu di Parmingguon pukul 10 WIB. Patupaun ma pelantikan Panitia Pembangunan Geraha Nomensen HKBP Rawamangun aka goar-goar naung dipilit gabe panitia asa mangarade ma laho pelantikani. Maka tindakon haporseaon peneguhan sidi khusus Minggu sadarion 10 Juni 2020 tolu di Parmingguon pukul 10.30 WIB patupaon ni huriatado maka tidakon haporseaon tutolu halak pelajar sidi khusus naung marsiajar nasalelengon. Tikting neng marbagas, tikting parjolo sada neng manjalo pasu-pasu parbagason ma Daniel Samuel Andar Sitohang Ruasni HKBP Rawamangun Wik Penggilingan anak ni amata Amon si Tohang tubuni inata Darna RS Boru Sinambela dohot orwanna Asestia Kristi Boru Sinambela Ruasni HKBP Rawamangun Wik khusus Boru ni amata Agus Santoso tubuni inata Endang Susilowati Pamasu-masuon hari Sabtu 8 Juli 2020 tolu pukul siawib di gereja HKBP Rawamangun. 2. Neng manjalo pasu-pasu parbogason ma Samuel Manaek Michael Sinambela Ruasni HKBP Rawamangun Wik Pisangan Gading Raya anak ni amata Daud Sinambela tubuni inata Sondang Juliana Boru Lumban Tobing dohot orwana Rosa Delima Desi Saren Boru Nenggolan Ruasnya KBP Rawamangun Wik khusus Boru ni amata Sahat Nenggolan tubuni inata Renita Boru Simamora Pamasu-masuon hari Sabtu sada Juli 2020 tolu pukul siawib di gereja HKBP Kayu Putih. Tikting paduahon neng manjalo pasu-pasu parbagoson ma Toga Richard Sihotang Ruasni HKBP Rawamangun Wik Utan Kayu Manis anak ni amata Tupal Hamonangan Sihotang Nahinan tubuni inata Rospita Aslin Boru Nababan dohot orwanna Vintaria Asmita Boru Pardede Ruasni HKBP Resort Keramat Jati Boru ni amata Anjasmara Pardede Nahinan tubuni inata Sinur Marsaulina Boru Gultom. Pamasu-masuon hari Sabtu sada Juli 2020 tolu pukul siawib di gereja HKBP Rawamangun. Tuhatama nama masu-masu parsaripeo nasida gabe parsaripeo nadenggan di tonga-tongata tarlumobi di joloni tuhatta. Namonding sada na di hari Sabtu 10 Juni 2020 tolu nunga jumolo monding sahalak ina Kartina Sitohang umur 76 tahun tinading ni amata YO Pardede Nahinan alamat asrama Brimob Blok K nomor 7 RT 10 tolu RW 5 Cipinang Wik Cipinang tu udean hari Senin 12 Juni 2020 tolu di TPU Pondok Rangon. 2. Nah di hari Kamis 15 Juni 2020 tolu nunga jumolo monding sahalak ina Rosdiana Simatupang umur 64 tahun hina baluho ni amata Alfred Syahaan alamat Jalan Kayu Putih Tengah Sada C nomor 42A Kayu Putih Jakarta Timur Wik Kayu Putih Kafling Polri tu udean hari Jumat 16 Juni 2020 tolu di TPU Pondok Kelapa. Tolu na di hari Sabtu 17 Juni 2020 tolu nunga jumolo monding sahalak namar baju Ani Lauri Boru Simanjuntak umur 71 tahun Boru ni amata Wesley Pohan Simanjuntak Nahinan tubuni inata Damaris Boru Hutagalung Nahinan alamat Jalan Taman Malaka Selatan 2 Blok A Sada nomor tolu RT 10 RW Sia Durensawit Jakarta Timur Wik Durensawit tu udean sadarion
di TPU Pondok Kelapa. Tuhatama nama ngapuli dohot mangalehun gugu di keluarga nama Resi Tawanoni. Pelean dot aka udut ni bawa boa-boa tajahama di harotas tikting nang pinarade ni huriata. Di pasu-pasu di batama aka barita masa dohot ulaun aka sipatu pauta bahen sangap di guarna. Songoni matikting di huriata Minggu Sadarion.
Kami ni debatan sumurung sesalut naroha ima mangaramoti ate-ate do pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Nina guru nami tiki sekolah, tidak kenal maka tidak sayang katanya. Guru nami dengan doki amang enak. Tiki pelajaran bahasa Indonesia, ala memang pelajaran bahasa Indonesia ada kayak absen now. Upata dok kami mandiri nami amang enang ala odope, hea masa. Padita na selingod di huta-huta, jong-jong di sadahuria, na bulun na balga manindok. Nah tapi sasitonga anak na tubuh di Kalimantan doau tahun 50 itu magudang di kompleks TNI Angkatan Darat Cijantung 2. Ale dunggawi padita gumudang do di huta-huta. Tulu anak dihami sada buru. Nur sada keriju nina wartawan di bana inna. Dan apalah waktu sih memang. Alai suruh gawe bagian negeri dangulu. Ima kangen si nomor 2 odo namang ihut to bugasu. Calopat dite noeng di Piaraja. Calon padita Mikael si Hotang. Jadi termasuk sidok mulai ate doau aladong anakku naulu gebi padita. Nah tapi di huta-huta terus ide. Si nomor 3 ngasae mengalui ulaun nama. Si nomor 4 sesedot do buru nuaing di skripsina di Politeknik Negeri Malang. Kebetulan memang pensiun sian Malang au na bulan Desemberi. Jadi padita pensiun do na jong-jongon nama nginang. Ide. Noaing tinggal di Tangerang, boi mah itan nama katanya masih harian molo sangat ikimuna na uboto sibuk do sude anggo prakotawan. Ale menang sedia sahab ma tabi nami sekeluarga horas madi kita. Hatani debata di minggu paduahon dung Trinitatis di enet sian buku 2 Musa bidusa Plusia ayat sada sahatro di ayat walu. Tapahitut mah sono mah tersurat di sini. Patulu bulat ton dung ruar halak Israel setano Mesir di ari na sesedei sahat manasida tuhalongonan Sinai. Ai borhat do nasida sian Rafidim gabi saat nasida tuhalongonan Sinai laos marsaro nasida di halongonani. Di sido marsaro Israel todong ni duluki. Dungi nakok masih Musa tu mopot debata, jadi di Jawa debata ma tu ibana siad duluki nin nama. Songonon ma dohonommu tu pinopar ni si Jakob pebuam tu halak Israel. Nunga di dahamu nahubaini tu halak Mesir, nahubuak ni hamu kira di atas ni habong ni pidung Raja Wali, pasahat kamu ma tuau. Ope mulai tangiok kamu suaraku jalai raduti kamu pada nahuba ini. Jadi hasiakku mahamu sian nasa bangso ai gok di audo liat portibion. Majadi harajaon malim-malim ma hamu diau jala bangso nabadia ima akka hata sidohonommu tuhalak Israel. Jadi Roma si Musa di jauh maka situan ni bangsoi jala diatur hotu dan jolo nasida
Sudia kahata odeng akan tinonahon ni Jahuba tu ibana. Jadi sahata ma sadok bangsoi mengelusi akan didok nasida ma saluhut na pinabuan ni Jahuba bahenon nami ma. Jadi mulak masih Musa mabuan akahata ni bangsoi tu Jahuba ima sahatna di hamu kadamang dainang dok sudi kahanggi na pinarhamol ni Tuhan Yesus Kristus. Tiki mulak perjuluseliau tu Sumatera manidok mar kapal tampomas dope hami top 75 SMA dope ausi dakya dope Sumatera ale sahab mahami di Jalan Serdang idok sada tukang beca ma ise do na mangatur negaraon inna bah ayah hanon nikun iya lusi dongan nai ma kebetulan atar di Sirpang nih salah satu Sirpang di Jalan Serdang nih hebeng inna no wah kacau jina mangatur negaraon inna hebeng inna bah ayah hadon niku kan memang di kenyataan ningulu mulut apa itu yuhut amang inang mulu adong huaso memang satu sonari sadar manak sadar kita takui do isi mana paling marhuaso di ngulut tahun adong nabui mengelusi songon naborat tete dak pola dak kepala hubabuan notu pada tersot Muladok saotik ninna kadongan di kenyataan ningulu memang dak kaya hui de langsung muladong ni toruni debata saotik namarhuaso di ngulun ima hepeng ninna bah jorbut mana mengulun niku kan ale kenyataan dia ale usuku maita tau sia pulelu rata dobe dakoto mau lo aka opung-opung ison di boto do tau sia pulelu $1 Amerika 10.000 rupiah ma lapatanna los go kepekta aledang bui manuhor manangaha di HKBP Pak Paham mahami teki pangaribuan dakoto dong marga Pak Paham gultom bisa tae iya bisa ditanya tahun 97-98 siapa pendetanya di situ pasti si Hotang satu nah tapi mohop HKBP hati hai ale dak tu si neng dohonokku di sini matarida hepeng di Indonesia tidak ada artinya banyak uang tidak bisa membeli barang jadi terpatahkan donak ini mana dia ka natutuan nami di son tahun 60 pitu heado 1.000 uang lama gabe Rp1 uang rupiah ne baru jadi dohonot tama danga donge epengi ido ali gudeng do memang molodang dong hepeng dang bui menengah tar patupa inna jaladang nama ngaturot asli do inna ngatur bukti amang inang betul rekod hepeng ya alai dang bui sude aturan ni hepeng mulai tema tadok tutuani jala odo memang nasetok tong mangguhi rohani pikiran di realita ningulu. Uang itu hanya satu alat jalan saja, tapi dia tidak bisa menyelesaikan persoalan. Sedarion temani takas do
tema ni jamitata memang jelas do isi dosa sitonga nah mengatur ngulut tahun. Lomo manak solomo rohamuna neng doonot tado jelas do sadar susadar narajit tu gereja do nasorajit tu gereja pasti dohonon nado isi do mengatur nguluon spontan atau sadar dia atau tidak sadar dohonon nado di bata. Tema topik tanoeng marsihohot mengulon hatani dewata setia melakukan firman Tuhan. Los idu sesitong ngamang inang melalui proses perjalanan ningulut tahun di sido kita makilalahon huaso na sumurung na kening. Dakoto melusuk na kita noeng isi do na patadahon huaso na sesedei. Sia si hetek-hetek kata dingot tamu do among do inong muna. Ngai dia noenge. Ada inang among do inong muna. Ido jol mana takas pasahaton secara proses perjalanan ningulut tahun imana kening. Debata napa tadaud debata tu ita among do inok tado ido bandak koto saya wingot dobe ai inokku situa buru tubing ido sada situa perempuan na perjulu dia ke beci jantung bu ido lawam tu si isi do situa buru tubing na molo tiki geleng ban bikin bang, bikin doanya bang, biar makan kita enak. Met dui padohani ale sasitonga di sido neng dohonota mulai di patadahon debata di ngulut tahun. Jala dangadong naboy madok nasoi patadahon. Mulai sukun saya tidak kenal Allah. Ale di kenyataannya saya pikir molo among do inong na burju do amuk tai do inok tai pasti nunga di ajar hotu ita bikin doanya mang elos ido dalam nina torasta patadahon di proses perdalanan ningguluta manada debata namar kuasoi mulai tema lulus sau sekolah minggu dakoto lulus do ita tai sekolah minggu sudi tai yang di Keramat Jati ina do sekolah minggu au, los sanga guru sekolah minggu au, adorak tu istiti. Jadi songonope amung inong guru sekolah minggu ina do, adorak sobat dida. Jala sanga ketua napuso bulung au di Keramat Jati. Dakoto molo adong namar saudara tu Keramat Jati, ale adong nak kening inang buru tu pulsa dapat tadau dirina. Itu bendung magodak kita di son. I believe in God. I believe in the Jesus Christ. I believe in Holy Spirit. Ganup minggui. Ima proses selanjutannya. Jadi unang tadok dak tatadda di batai. Daw. Jelas do. Marhite proses perjalanan ngulut tahun nunga di patadahod di batatu ita. Alai diulon pangalaho cara berpikir nang di ngulu sipata tapasiding dua teh debatat taya teh ido kan namang inang sadar rumah nang dak kita sih ala sarjana au innahita dangadong lapatan ni sarjana ya serta botohiani apa sarjana doa ngapa di tahu sampai mergumu-gumu babakon medok hatani debata dangadong muba rohani ruason. Sibata susah do kami pedi tahun melodang-odong hamu baon. Salah di mana saya? Toho do amanginang dang merdia ibar kita.
Nah kebetulan do baju nabi rongon. Ale satonga sama-sama perdosa do ita. Guk hagalio do hakurangat do ita. Kita sama inang, do tamu inang. Amang dijulun ni debata. Sama-sama rap perdosa do kita. Nangarok surung nami agiotik nangarok surung nami. Geria non di laporan pertanggungjawaban akhiran non uborat do dihami. Ala dianggap ngau woto hami sudah hatani dewata. Jadi lebih besar tuntutannya. Mungkin molo dihamu 5 tahun penjara mak idut istilah ini umpamana molo tapi jam hukum pidana on anggota kabedita hukuman mati. Enak. Dak ya dinggan di beko HKBP Rawamangun nate. Nang bui marhamu baon inna molo songoni. Padita ho inna Hakim Agung na sesedei. Wah, borak do amang inang. Jadi sesetonga nunga dipatakas nunga dipatadahod debata di ngulut tahun ise ibana. Debata panopa, ya. Debata parholong roha, nama nubus, kita sia dosa dot matian, iya. Debata nama nugu-nugu, mendidik, mengajari kita di perjalanan nguluta, iya. Ayolan jago di padohan ni kebaktian do kita, salpu siap pitui, kita tinggal hon debata. Amang inang luar biasa do debata nata sobai, debata nata tadai. Luar biasa. Jala partibos yang sudah hadirionna ima ni pataridahon diturpukon. Nah tapi takang luar biasa Israel bangso. Nah pinasu pasuna luar biasa do holong ni rohana. Di Palua do siap parmarahan. Dungo 400 tahun. Gebi Hatuban di Mesir. Jadi sadar manak sadar amang inang sasitonga molo adong nama buak kita majalo sudina dinggan na dihitan waeng ido na duminggan debata do pasaton nida amang inang ido bayan unang jijang rohata molo liang gudang tu hita songonan yang niak kita memereng dongan na pugus. Molo pistar kita maradopon nakadongan na sobre pendidikan unang songon na toru taben na sida. Taboto do amang inang sudi na tajalohon sian ujung ni obuko satu ujung ni palon na sian debatado tajalohon. Dangadok tarlian manangise asing ni debata na mangaliat tu kita. Jala memang di pasatu ita pakiota lao pasangapo debata. Dang nalo mangeleai debata. Alaikon akuat ta do adung do hagaliot ta adung do haurangan ta imah do sautai. Sian mulana pe di topa debata jol maon tidak ada cetak biru blueprint ni debata tiki manopa jolma asa siga hancur ajol maon sega sudah na tinopa naon tidak ada asa taboto ian hidup bain debata nata sobai jelas do sian hadirion na tumibo ima parholong roha ibana hidup ben songoni takang na hita sipata dang itoripirtikon debata pinggol tai ali sipata diaju sipata di Palua sipata di Payut-ihut sipata songona karas ibana pataduon huasonai amang inang mangihuton padapot ni aka ahli ilmu sosial ninna adok pitu dimensi di ngoluon panjang lebar keliling tinggi isi kecepatan na perpudi kesadaran. Ima kesimpulannya pada bisuk aka ahli ilmu pengetahuan di ngolu ni jolma adok 7 dimensi.
na partibo ima kesadaran. Na tumibo sia sude kesadaran ima molo disadari sasahalak adong kuaso di luarna los ima na tau kuhon debata na setok tong campur tangan di mulut tahun. Manak songon dia pekadata. Suka atau tidak suka, terus lo debata payututuk kita. Jalan memang sakap ni debata siam mula nape takas lo dihaolong itu kita, songo sifat nai. Itu ben songo ni bana marpamuati terus mamereng bangso nai, mamereng kena porsia, termasuk kita di son. Jadi debata perholong roha do, nase toktong payu tok kita, nase toktong mamasu-masu kita, nase toktong madongani kita, nase toktong makaholongi kita. Manak songo dia pe kondisi tanoeng, amang inang. Justru di situ, amang inang. Molo memang ibana do, jalandang bui malua kita sian ibana, ya kenapa enggak kita mengabdi saja kepada dia? Usuk kumajo, ate inang, 2 kur di son. Molo holat di son dohamu kur, dang dohotamu kur di benua gijang, lebih bagus pasohamu kuri. Loh. It's a realistic. Untuk apa kita kur di sini kalau tidak ikut kur di benua gijang nanti? Di Hasapura area. Bahen maahu parhiteanmu pasu mabaur mai ali Tuhaku patu pomo baen pasu tudongan sude. Buah tertinggi pengenalan kita tu debata ima manangihon hatani debata dohok mangulahon ido jolmana bisuk nanidok ni jamita di duluk nasihat tuata Yesus ise na manangihon hatani debata dohok mangulahon tudos mai songon halak na maroha na pajongjok ko bagasna digijang ni batu mamak ima hatani debata usuk kumahita ale unak pula alusiamu non bisa non adong per minggu mengiut ate dak pola kesaksian di son sian partibo pangalian ni debata holong ni rohanai jala kita dosa sitonga perdosa nani holongan ni debata kita orang berdosa yang dicintai oleh Allah yang disayang oleh Allah sadar kita harus di situ jadi hidup ban gabe unang ale memang anak Batak na lomuan rohana marbesan do si gijang roha de. Na jonokan. Ai terahau we. Muluguk pe hepeng na nan san adok pinoper ni nama orai san ulun berbedai na marangi. Sonari ale sutong acik rohamuna da. Na parbudi ubigi ka sedongan terlumubi di Samosir do di topi ni tao ai padita resort ni muara do na teriseda ya huria hutani padita Herlina Sirigar au padita resort di tahun 2010 ro pangarato tu si holan lau manukun pertapahan sertifikat pertapahan ni gereja ini manusia seperti apa ini masa dia tanya sama pendeta sertifikat ni tano dah ngadok sertifikat di Humaliang Tau Tuba, dah ngadong ini dah. Masuk peraturan pemerintah di si nomor 40. Dah ngadok sertifikat di si. Ale pajako-jako mapangarat ni setewi yo sangat nih ha. Mana ini emang pendeta sertifikat gereja ini? Opung mau do mangalian nih. Ini suku sertifikat. Dungi terjadi sebelum lahir Negara Kesatuan Republik Indonesia. Sertifikat produk nih
NKRI deh. Iman weng tabani parbinotoan ni akadongan padita di topi ni tao. Soto ngadong kubigi perruas ni Romangun olan yang berbeda imulak tu tada. Now, terkoordinasi dengan nondok padita Baner Siburian. Di suku nau, songkut dia sejarah ni gereja ni, mulai ate do anak Jakarta olo gay padita di Muara. Oh, biasanya kan mangalo do tu urus. Ido. Ayah orang baik-baik do memang. Dah, boy do suku nomuna. Eka terbukti do, emang lu suku nuang ama pangido mamang di masa pensiunon di pasu-pasu dek denakon. Tahun naro najalo tahunan manong sinur duwe. Tanya kok kamu. Kan nggak gampang. Satu pendeta ngajak anaknya jadi pendeta itu nggak gampang. Bukan pekerjaan yang murah itu. Manugio jolma mengulahon nadinggan namang inang itu bukan pekerjaan yang gampang. Kan itu, ale tahun naroman noni, aka si palet cema kasih paula-ula kan, atar dibagi hon Soekarno Hatta kan, pilih tahu asa udulau DPR, nah kan, ano romai tahun naro, dakoto, soto ngacik ramon adong DPR zon. Au dang adong bebo banau, ngape ciu nau kan. Pardulik kui sudah. Omma padita. Neng dono kubangga do mardebatohon. Debata ama, debata anak. Yesus Kristus debata tot di Purbadia. Omma sada. Saya bangga punya Tuhan Yesus. Jadi kebetulan Ison nyonya Padita Resort. Angya kok kamu noni. Nah kebetulan ngasai si calon Padita S2 si Jerman. 2100 Padita nih AGP, olah anak Padita si otang do tamat si Jerman. Catat. Tahu, memang terus terang Padita songon nedok nih Evurus Emeritus Dr. Justin Siobing edang jamita nasian langgatano jamita ngoluk kudo jamita ina Dr. Justin Siobing. Anak Jakarta bisa marpinahan di Muara, bisa marpinahan di Pakpahan Pangaribuan. Omma halakna. Kebetulan namang inang si metua kupe Padita do. Padita Siturus. Jadi au ma Padita, hela ni Padita, anakku ba naing gabe Padita. Jadi ngolu ni na porsea bukan omong kosong. Molo ditadai bana do hata ni debata. Molo dia ulahon di bana do hata ni debata. Kan dangadong naulu siak kita didok jolma naoto, kan nggak ada kan? Ini luar biasa jolma naoto satu Romangunon. Nah pasti emang inang tuata Yesus dulu jamita dulu. Ise nama nangihon hatani dibata do mangulahon guardo nasida jolma nama roha, jolma nabisuk. Jadi na porsea tu Kristus Yesus jolma nabisuk do. Siapa pemilik kehidupan ini? Siapa orang-orang yang bijak? Itu. Jadi proses pardalanan ningulut tahun sasitonga dalat tado manada di bata. Jadi natumibo di ngulut tahun bukan cari uang, bukan cari pangkat, bukan cari jabatan, bukan. Boado pangoloyokku tu di bata merealisir sude na pinangi do di bata di ngolukku ido tugas utama. Allah holanido nebui makorhon pasu-pasu. Pasu-pasu do akan nadumingan roset debatado dakset portibion. Nang roset jolma.
Itu bae namang do taminang dang murah. Molo adong ulaun na paling mahal memang mangului debata huhut mandogihon akadongan mangului debata. Itu pekerjaan yang paling sulit. Dia mah ulaun na paling murah maben hacit ni rohani dongan. Pahata-hata dongan, parwarwahot dongan. Itu pekerjaan yang paling gampang. Olah kubain hatana soaha tuamu kan tersugu do rohamuna. Unak kubereng be padita si otangi rotu romangon dah. Ido do honomunan natu padita si burian. Ala memang mangulahon nadinggan na ujak tuatan di batado. Holani do ulon nadinggan. Edang adong ulon nadinggan ala taboto hiya namang inang parjahat pe ibo to do masih holongan na sida. Parjahat tu parjahat dah. Ale molo mangulahon na denggan na tutu ukuran na hata ni debata dakolan ale tarida sian parulaon di ngoluna jala odo ulaon jala panguluyot partibo amang inang molo adong kesadaran yang memberikan keselamatan kepada kita itu hanya kesadaran akan kehadiran do campur tangan ni debata nama masuk kita ima kesadaran partibu sian jolma anda berkualitas. Jadi sumber daya manusia partibu di ukuran nihatan debata sedia dawau manada debata mangului hatanai di nguluku itu jolma anda berkualitas. Mudah-mudahan Inomat na di ruangan on ikut taboto do debata parholong rohai do na sohya meninggal kita ido na takas makarikoton maka holongi kita. Jadi kalau ada yang sayang sama kita manginang asa taboto ya dak jolma dak portibion. Ise na takas maka holong kita Yesus Kristus nang anong nasing. Dia mulai sukut tu kita debata dia do na soba. Ala kebetulan lo do ngata aliran tertentu manukun hiya mari sukutu natoras ni dongan na beura rupe sahat yan uta atar olo jajan dongat taon dot pertanggungan tu nasing dewata dia do na tado inang batar songgot natoras na pong ayah hadoy paditami inna do tu aga bebe mau inna jadi molodong na manukuni debata dia no tasoba na tatada debata di bagasan Kristus Yesus, debata parholong roha. Jadi molodok na takas maka holongi kita, jelas do Yesus Kristus do. Molo naing lam takas kita di perjalanan tahun melalui proses perjalanan ngulut tahun do manangah ulota di sido makatai debata atong. Alani takas di lot debata do partikiat di kita. Laho manada alena pasti ikomarsi ajar kita. Asabuha di halomo debatado kita makamonakon nguluon. Di halomo debatado ganup na porsia makamonakon nguluon. Alai jelas ikut mardongan Yesus Kristus do. Aladak tarpatu pahitai. Mololani hapis tarata nih mololani hapis tarata tidak benar itu. Ale mulak tu debata ganup hari ganup tiki. Mulu mandugut nai isi do tahe. Aduh dungo hamu sepudu mana muna ngot hamu sepudu muna. Aduh dah perjulu di ngot tamu tahe. Utang ni dongan. Terlalu itu kadang aku ama itu sigaret nai do. Bajo kopi mae endak. Upai ngot mamu. Mulu mandugut nai dungot tidak sepudu matai. Pas do suara namet met nak kening sesebulan mendok. Thank you Lord Jesus. Luar biasa. Molo ido na harwar
siapa mangata. Dang majah almanak dobe. Dang majahatan di bata dobe. Ido nani ulani sada padita na terkenal sian Anglican Church Dr. Barclay. Mulu mandugut nai ngot ibana sia puduman nai otomatis deh. Thank you Lord Jesus inna ibana pong. Luar biasa deh. Itor Allah memang marsaor dok debata nau tebu di bagasan 24 jam molo baru ngot siap pudu mata. Bening dia inna kadongan. Bersih dia. Jadi nasi gai molo torsigaret na do diingot. Molo itor utang ni dongan diingot ibana. Sederion omak nisya manggar utang nai. Maol do memang mayu tokit Yesus Kristus, betul. Karena memang itu tidak murahan. Bukan barang obralan itu. Allah memang argado kita ditobus Tuhan. Mudar nasa diri do manubus kita. Luar biasa. Teman manusia dang dak songoni dope pengorbanan itu kita. Cok di perdalan ninggulumuna adong dongamuna na bui durus mudarna lau paluak kamu sed dosa do tamatian enggak ada selain Kristus. Jala ibana do natakas maka holongita satro ditikyon. Jala ibana do takas maka rikoton narikot di ngulut tahun manang ahape. Jiwasa lau tunasing. Buasa marpangucca dia tu pikiran do gugu do tapi saratai. Enggak ada itu. Harimau mati meninggalkan belang. Orang pintar meninggalkan. Oh berarti ulana cabut di bahasa Indonesia mote. Orang mati meninggalkan nama. Nama. Gajah mati meninggalkan. Iya. Gading Simamora paditan HGB. Adong berenami Gading Simamora. Iya, pareses. Dongan nih amang padita Siburian. Ale tua udah ngulumar dongan di mana? Jadi amang do taminang harorot tatuson ise manuru ikota boto do. Markor kita ikota boto do. Tu ise do hasatan nede munai. Asata boto yan namang inang markor hasatan na habangsa habadion ni debatade. Los tabu dibagi dongan. Jalana tumibos ya sudah perdalan ningguluku jelas do maka ngulun holong ima idonaido ni Albert Einstein. Tokoh ilmu pengetahuan na terkenal. Ido ibana do ada orang mau dapat ton ngulu na ibana. Nama nguluon dakkolan marlapatat tu diriku. Alai ngulu nadong diau dakkolan marlapatan diau dak marlapatan di keluarga alai dohop ma marlapatan tudongan. Idu na kening 710 nome. Gabe pasu-pasu do hita molo tahang ngulu do holong ikon taboto do. Amang inang idu ne do ni tuhatta mengelusi parangan ni aka si boto surat. Dia do patik no mangat. Kan dua bagian bulut do sepatiki hidok tuhatta. Hakolongnya jauh bade batam sian nasa. Berekamon non Matius 22 dah. Mortuk pelu pak. Doson ni hakolongnya donga mujolma doson. Aido pamusatan ni patiki. Jadi patik ni debatan na tumibo ima si jalo holong ni Kristus gabi holong tudongan na gabi holong tudongan na sosa horong ayadong dolapatan ni sorak kita di Indonesia asa gabi holong maka holongi na sosa sa horong dot kita
Kita lahir, kenapa tidak di Amerika? Kita lahir di negara mayoritas Muslim terbesar di dunia. Asa tarida holong ni Kristus. Jadi dakolan maka holongi donga sahuria mang dotamina. Dohot do. Dongan naso tatadei na berbeda dot kita ikon holongat tadi. Molo ido, los ido dalam ni debata mamasu kita. Persoalannya adong tantangan di si, iya betul. Alai dia ke anak ni debata, nama nangihon atan debata, mangulahon, jol mana bisuk ibana, margugu ibana, mangadupi, termasuk hamaolon. Jadi anak ni debata, dipersiap pedo mangadupi, madopang persoalan ningulun, jala bagai-bagai ni debata, ikon tuhamonangan do, jabar niaka, naporsea. Tusidu hita diju di hari sadarion namang. Maka nguluhon patik ni debata mangulahon natabigi laos taruli sude akka dongan manangi dia pe ita hudul jongjong maringanan ikon gebe pasu-pasu kita dak kola tu dirita dak kola tu keluarga ta alai gebe pasu-pasu tu dongan saluhut di nguluhon. Profesor Habibie be dikutip do hatani Einstein nakening Albert Einstein nakening ikon marlapatar doau tudongan nasing inna bahen ma'ahu parhiteanmu pasu-pasu mabar mai ali Tuhanku patu bomo bain pasu-pasu tudongan sude. Ise dono mora di nguluan. Para hebeng belum. Ise namora di nguluan. Napistar belum. Ise namora di nguluan. Aka ise nagodang dongan na. Gitu. Itu na lapatan nipatik na kening. Jadi menurut ilmu ekonomi di jaringan bisnis nonari, siapa yang punya kekayaan terbesar adalah ketika dia punya teman dan jaringan bisnis terbesar. Itu implementasi lebih jauh tentang kasih. Jadi luar biasa, kamu para ekonomi, mau naik sukses kamu, bangun kamu, pardonganon nasi tong, laos ido, dalan nidibata. Siapa yang punya teman paling banyak, dia adalah orang yang paling kaya. Kita dipanggil ke situ. Dan menjadi anak Tuhan untuk memenangkan kehidupan ini untuk kemuliaan Tuhan. Amin. Martang yang maida. Ali Tuhan di bata manami macai lasruah nami di parsoran dot hatam di bagasatikion di tongan ni uriam AKBP Rawamangun. Takasdo di patadahoku dirim Tuhan. Di bata parholong roha nasai toktong maka holongi hami colma pardusaon jalata kasdo nunga di pasato anakmu na sesedei gabi haluaon di hami na peluok kami sedusa dot hamatian ngatong di nama dalani minggu ne baron arap mahita Tuhan dia ke ulaon aktivitas nang kegiatan nami siganupari asa utang yok kami hatam laos hupataridon kami parbui nadinggan nama korhon dakola tu diri nami keluarga nami ale dohot tu sudi dongan asa dohot nasida mamuji pasangapon goarmo ali Tuhan dibata parholong roha
na husobahami marite Tuhan nami Yesus Kristus. Tuho do pasat tami ruas ni huriam na di bagasan parsahiton. Na huboto hami tabib na sumurung, dokter na sumurung doho Tuhan. Na bui pamalupon sudi sahit ni hajolmon nami. Haru pamat hamatepe nunga ditobus hami. Atok tuhodo pasat tami sudi ruas ni huriam. Na kurang hipas na marsahit. Baik di rumah sakit do ditongani bagas nasidabe. Asa tutikin engro neng dohot nasida rabdo tami memuji pasangapon guarmu di perjalanan ningulu nasida nang diaka ulaon pakubasion di tongan ni huriam sahat di homa Tuhan dongani amanami padita siburian rabdo taka dongan partohonan naguk di HKBP Rawamangun. Jala tuhodo buat kami nang aka keluarga na marhabot ni roha. Keluarga Pardede. Keluarga Siahan. Keluarga Simajutak. Homa. Na patuguhon haporsion nasida. Molotu pekon marsirang nasida. Dotaka nakina holongan nasida. Siatongan ibagas. Jala tuhodo pasat tami nang akayan nakon ni huriam na marsakap martahi pajongjokon pardongas saripeon di tikting na parjulu do tikting paduahon parohai dongani pasu-pasu nasida dia kapangaredon nasida asa diboto nasida tugas tanggung jawab pajongjokon parsaripeon ima nalao pasangapon goar modo Tuhan jala gebe pasu-pasu di tonga ningoluon. Gudang nari do pika pangiduan nami ale tangi maho Tuhan dia ka tangiang nami pribadi. Jala pasu-pasu ma ulaon nani jaman di tangan nami di hutan ang di balian. Tarlumubi dia ka iyanakon na pinalumemu diganup keluarga nami. Asa gabi dongan nami manguloi homa Tuhan akayanakon na pinalumiamu di hami. Gabi haholomammu jala pas-pasommu mahami saluhutna. Sisa dosa nami na gudangi. Jala tuhuru pasatami daging nak todi nami asiroham jalo matang yang elik nak soba nami. Mangasahon guari anakmu Tuhan Yesus Kristus si pangulu kami. Amin. Marede mahita Uhud papungo pelian buku ede nomor 220 mamuka senait seda. Oh
Pasal mapileta martang yang mahita. Ali di bata manami de manogijang. Hodo haroroan ni saluhut silelan nadingkat dot nasa ulibasa nama uliutus. Upasatami masian na leomi tu kami pilihan nami tu ho. Saya jalo mai gabi uap na hucus si jolom. Pasu-pasu mai jalan ramoti. Asa ku parahasiak kami pilihanon. Pati bunuh rajamu di tengah-tengah ni huriam do iportibion. Buhai marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami gudang ni silean leomi tu kami. Asalam girgir kami madok mau liate tu ho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na menugijang, saya pinarbadia maguarmu, saya Roma rajamu, saya saut malomo ni roham bunuh sone menugijang. Leo matu kami sedang nguluas siap hari, sesama dosa nami, song panesan nami di dosa ni dongan namar dosa tu kami. Unang kami tugiot tu pangujunan, palua mahami siap pangago. Ulama ibaga sadame jalo mama pasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramuti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata ma buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata ma buhina tuho jala di pasaor homadame natu todim. Amin. Jadi saat ma Tuhamu sudi akadamang dainang selamat hari Minggu horas madihita.